Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 18nak te kha ka run siar ding. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnenih hruai suak dingah miṭha pa cu misual pawl ai ah a thi. A taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thluasuah in pek sak hram seh. Thla kan cam ta pei. In duhdawttu cungnungbik kan Pa, kan Pathian, tuizan ah nangmah in kan hrangih na khuakhannak le kan hrangih duhdawtnak na langtermi na Thuthang ṭha ruat tlang dingah le na Thuthang ṭha ngai tlang dingah tikcu remcang in pek leh sal ruangah kan lungawi tuk, na hmin kan lo thangṭhat. Bawipa, nang sawn tuizan ah phuang suak aw awla hi online in a rak ngaitu le a thlirtu zate nunnak ah lungawinak thar le thazaang thar, lamzin thar an hmuh, an co, an ngah cio theinak dingah hi tikcu le caan tawite hi na kut ah hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, kan Pathian. Amen. Tuizan vek tikcu hi kohhran tam sawn ahcun khawmnak neih rero a si ih, kan Bawipa Jesuh Khrih rethei zonzai le an hai zet ih a um tikcu caan a si ih, hi Baibal sung thu, Baibal thuanthu tete in zoh vivo khal a si le, tuizarh sung hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a an hai zet caan a si ih, a hleice in, Baibal thuanthu si loin minung ruah dan in zoh sisehla cu, ṭhenkhat cun tu ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih thlan sungah phum a si zo ti ih a rak ruattu khal an um. Cuvekin thaisun hi Good Friday a si ih, thaisun hi kan Bawipa Jesuh Khrih thih ding a si, tuizan hi Gethsemane hmuan ih tikcu le caan a hman caan, thla a cam caan a si ti ih a ruattu khal an um ve. Khuimi khui tawkfang a dik bik ih ziang a si timi hi Baibal tak cun a cekci in sim lo ih, hi minung ih hmuh dan, Baibal zoh tahrat ih Baibal thiam pawl in an hmuh dan, an ruah dan, an theih dan, an pom dan, an relsuahmi cio a si tikah, a ziang lam khal va sisehla a thupimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi thinglamtah parah khenbet ding ih an zuar ih an kaih ih a tuarnak pawl hi a tak rori a si. Cucu misual pawl kanmai hrangah a si ti zumtu pawl in kan theih ding hi a thupi bik sawn ah ka ruat. Culai ah kan Bawipa Jesuh Khrih an kaih hlan ih tikcu neta bik a hmannak caan te, Gethsemane hmuan ih Jesuh ih tikcu a hmannak, a hmanmi te ihsi hin thazaang la tlang dingah ka duh ih, hi Gethsemane hmuan timi hi Baibal sungah kan zoh vivo a si le Olive tlang ih a hnuailam deuh, ziang kan ti ding ha, hnuailam deuh rawn tlangzal umnak ah hmuan pakhat a um ih, cuih hmuan cu Gethsemane tiah kawhmi a si, tiah an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi dungthluntu pawl thawn zanriah an ei tlang ih, zanriah an ei ṭheh hnuah dungthluntu 11 pawl thawn Olive tlang ah an feh. Zanriah an ei ṭheh hnuah Bawipa zanriah a pe ih, cuticun Bawipa zanriah an ei ṭheh hnuah Olive tlang ah an feh. Ih dungthluntu 11 pawl thawn an va feh hnuah, tlang an thlen hnuah, Hitawkah i rak hngak hrih uhla, rak um hrih uhla, khinah rei lo te ka feh ding, thla kan cam ding ti khan a feh ding tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in a duhdawt zetmi Peter le James le John a hruai ih Gethsemane hmuan ah thlacam dingin a feh. Ih cuih hmun a va thlen hnu khalah Peter le James le John kha hruai bet loin kha hitawkah cawl lo tein thla rak cam uh, sual forhnak ih nan luh lonak dingah, nan tluksiat lonak dingah cawl loin thla cam uh. Kei hmai deuh ah, hmun dang deuh ah ka feh ding ih thla ka cam ding a si, tiah dungthluntu pathum pawl cu a cah bet lala. Himi thuanthu te Jesuh Khrih in a tonmi, a hmuhmi hi kan zoh tikah hin, kan zoh asile, kan Bawipa Jesuh Khrih hin nasa em em in theihnak a nei ih taksa hi cun a tuar nasa ti hi hitawk hmunah hin a fiang zet. Ziangahtile dungthluntu pawl in, dungthluntu minung 12 a nei ih, 12 sungah ka dungthluntu lala pakhat in i zuar ding ti a thei. Cu lawng a si lo, in rak kai ih i kaitu ding pawl an rat tikah dungthluntu pawl hin in tlansan thluh ding ti khal a thei ih, a tuar dingmi pawl a theih tikah, thinglamtah parah khenbet in a um ding ti tiang a theih tikah, kan Bawipa Jesuh Khrih hi a tuar nasa. Curuangah mi ṭhenkhat Baibal thiam pawl cun Gethsemane hmuan hi riahsiatnak hmuan, tuarnak hmuan, nun beidong tak ih a pit le tawp khawk thlennak hmuan a si, tiah an ti. Lenglam cun Gethsemane hmuan, hmuan timi cu lenglam zoh cun a mawi zet ding. Hiti khuaruahnak khalah hmuan nuamte a si ding ti cun ruah a si ding nain a sung taktak ahcun Jesuh ih tuarnak hmuan a si ih, Jesuh in thlacam, a thlacam hmanah a mitthli tla in, a thlan hri put in, a thlan in thisen luang khawp ih a tuarnak hmun Gethsemane hmuan a si. Cuih Gethsemane hmuan ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu thlacam in a feh tikah, hitawkah Mark bung 14 cang 34 ah hin, an hnenah cun, "Ka thinlung hi riahsiatnak in a khat tuk ih a kuai ṭheh ding a bang, hinah rak um uhla it loin i rak hngak uh," tiah a ti. A hmaisa bik ah Bawipa Jesuh Khrih in, "Ka thinlung hi riahsiatnak in a khat ih a kuai ṭheh ding a bang," a ti. Cutluk ih Jesuh in a tuarnak, a harsatnak pawl hi dungthluntu pawl cun an theithiam lo, an theihpi fawn lo. Curuangah in kai ding, in that ding a ti rero hmanah, "E, na thihnak ah ka thi ding, pian tawk pian, ziangvek na can khalle ka cang ve ding," tiin Piter cun a rak ti. Asinain an kaih ngaingai a netnak ahcun dungthluntu zate cu an tlan darh thluh ih, Jesuh in umnak naivai ih um ngam hman an um lo kha. Dungthluntu lala in an zuar ding lawng si loin, cuih dungthluntu lala in a kaihter ih paisa hlawh in an kaih hnu khalah dungthluntu pawl thawi ṭhen awk ding thu siseh, cuihsin ziangtin an tuamhlawm ding thu Jesuh in a theih tikah, "Ka thinlung hi a kekkuai thluh ding a bang a si. Curuangah hitawkin i rak hngak uh, it loin i rak hngak uh, thlacam rero uh." Voithumnak a va tlak han cun, "Sual thlemnak in nan luh lonak dingah thlacam uh," tiah Jesuh in a ti. Himi kan hmuh tikah Jesuh hin a tuarnak, a harsatnak hi dungthluntu pawl hnenah a sim, sharing a tuah rero. Asinain annih cun hmailam ih cang ding a si ruangah an theithiam lomi a rak si sawn. Dungthluntu pawl cun an theihthiam lo ruangah zanvar hman a si lo, khuavang tiang hman si lo. Khai caan tawite sung thlacam ih hehheng zet le rethei zet ih a um lai ah khan dungthluntu pathum pawl cu an rak itthat cingcing. Annih khal an thin a phang ding, an thlun reromi kum 3 lenglo an thlunmi pa in, an rinsan zetmi pa in, "Hitihin ka tuar ding, ka thinlung a kekkuai thluh zik ho khaw," ti ih nasa em em ih a sim tikah dungthluntu ziang kan cang ding ti an ruat ve zet ding. Hitawkah ka lak duhmi cu cang 37, 38nak Mark bung 11 sungah khan sual thlemnak sungih lut lo dingin thlacam uh. Jesuh in ralrinnak a pe rero. Hi thil cangmi hi a ra rero lai a si, tuizan ah hin a thleng tengteng ding a si ti a theih tikah thlemnak in an luh lonak dingah thlacam uh a ti. Voi tampi Khristian kan nunnak ah hin tuarnak nasa tak a thlen caan a um ih, kan Bawipa Jesuh Khrih an kaih ding zan ih a tuarnak, a tuar ding daan pawl, dungthluntu pawl hnenih a rak sim ciami pawl hmuahhmuah nuam tetein a rak kim cutco dingmi Jesuh in a hmuh tikah a dungthluntu pawl hi an pet hlo thluh ding, an relh hlo thluh ding ti hi a hmuh tikah sual thlemnak sungih lut lo dingin thlacam uh a timi si. Cule a peh kan zoh hrih asile, a dungthluntu pawl hnenah a harsatnak ding a sim lawng si loin, Jesuh Khrih in khai Gethsemane hmuan sungah khan thla a cam ih, Jesuh Khrih in a thlacamnak ah a langtermi cu Pathian thuneihnak a langter si. A kiangkap a dungthluntu pawl thawn hnenah thu a sim ih, a zirh, a phunphun a tuah hnuah netabik khalah ralrinnak nasa em em a pek ih, a harsatnak ding thu a pe. Cu lawng a si hrih lo, Pathian ih thil ti theinak kha Gethsemane hmuan ah amah Jesuh lala in a phuang lang ih Pathian thuneihnak kha a langter. Hinah cang 36nak ah, "Abba, ka Pa, na hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei ṭheh. Hi tuarnak khuathai hi ka hnen ihsin la hram aw." Jesuh in, "Na hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei ṭheh. Hi tuarnak khuathai hi ka hnen ihsin la hram aw," a ti. Tuar ding ih a ruahmi hmuahhmuah, a ruah ciami hmuahhmuah pawl kha Jesuh in a tisa sinak, a taksa, a hringnun sinak in a ṭih ih, har a ti ih, a hreh fualfo lutuk ruangah a Pa ih hnenah, "Na hrangah ziangkim a cang thei lo um lo pi," a ti. Jesuh in a thei fiang. Tuizan ah himi Jesuh ih a thlacamnak te hi kan zaten tuisun, tuizan khal ih kan thlacam dingmi a si. Amah Jesuh lala cu Bawipa ah, Pathian ah a tuh lut aw ih, "Ziangkim na hrangah a cang thei ṭheh ih, hi khuathai hi ka hnen ihsin la hram aw," a ti nain, a neta cun, "Sikhalsehla kei duhnak vekin si hlah seh, na duhnak sawn in siseh." Jesuh kha a Pa Pathian hnenah a tuh lut aw timi hi kan hmu. Voi tampi ah kan Khristian nun ah hin Pathian hnenah thla kan cam maw? Kohhran kan sinak kum ziang maw ti zat a si na cingin maw? Pathian mi zet kan si na cingin maw? Puarthau zet ih Pathian hnen ih thla kan cam caan tampi a um. Thil kan duhmi kha tuah tengteng dingin na tuah lai hlan lo ti ih tum hnakin, "Sikhalsehla Bawipa, nangmai duhdan vekin siseh," ti ih Jesuh ih a ti theimi khin Pathian in ziang hmuahhmuah a tuah thei a si ti a zumnak a langter ih, a hngat awk lawng si loin Pathian sawn ah khin ziangkim hi a ṭhum ih a harsatnak hnakin thupi sawn ih a ruahmi cu Pathian program, Pathian ih plan kha thupi sawn ah a ruat timi hi hitawk ah hin kan hmu thei. Hi khuathai hi ka hnen ihsin la hram aw, tiin Jesuh khan tawpter sehla, na lak lo khal asile kei hi cu ka tuar paih lo rori, ka ṭih tuk, ka paih nawn lo, curuangah ka relh hlo ding, ti tari sehla tuihsun ah zohman rundam kan si lo ding ih, kan zaten hell ram ih tlalan ding kan si. Bawipa Jesuh Khrih in hi khuathai hi ka hnen ihsin la aw, asinain nangmah ih thu sawn siseh, a peh a rung um ruangah tuihsun ah nang le kei in rundamnak Thuthang ṭha kan ausuak theinak a si. Piter cakuat sungih kan siarmi ah khan kan zate kan sualnak ai ah, kan zate kan tuar ding ai ah, misual kan si na cing ih sual sung ihsi kan lut ih van khua le ti kan co theinak ding hrangah minung sualnak ruangah voikhat ah kumkhua daih in a thi a si. Cucu a hmai retmi khuathai kha si. Cuih khuathai cu la in kumkhua daih in kan hrangah in thihsak lo sehla, ti zawng in vun ruat bang sehla cu, tuihsun ah nang le kei sim ding, rel ding, rinsan ding, tluk luhnak ding kan zate hin a nei ding kan um lo. Jesuh in duhdan a nei ve. Gethsemane hmuan ih a thlacam kha Baibal sungah kan zoh asile duhdan a nei ve ti hi a fiang ih, hi khuathai la hram aw ti kha a duhdan a si. Khuathai kha laksak ih cuih tuarnak ihsi luat ding cu amah ih duhdan a si nain, a duhdan hnakin Pathian duhdan ah a tuh lut aw ih, Pathian duhdan kha cak sawn in a nunnak ah hmanter a tum ih, Pathian a cangvaiter a si. Zumtu tampi, kawhhran ke kan karnak ah maw, nitin kan nunnak ah maw, kan duhdan a cak sawn ṭheu ih, kan duhdan hi thupi sawn ah kan ret sawn ṭheu ih, kan duhdan hin kawhhran hi kaihhruaiter kan tum ih, Pathian kha a cangvai thei nawn lo. Nitin kan nunnak khalah cuvek thotho pumpak kan nunnak ah kanmah ih duhdan hi a lal ringring ih, kanmah ih duhnak hi thupi bik le cak bik in kan taksa thu a neih ruangah kan Pathian rundamtu a simi in a duhdan kan nun ah hin a hman thei lomi a si. Hitawkah peh ah kan zohmi sawn cu Jesuh in amah ih duhdan hnakin Pathian duhdan a thlun sawn. A pahnihnak ka relmi ah khan Pathian cun ziangkim ti thei a si timi hi Jesuh hin a phuang suak ih, a ṭul a si ahcun nang ih hrangah thil harsa um lo, na tuah thei thluh ko. Hi khuathai khal ṭul loin na tuah thei ti Jesuh in a ṭong suak. Hinah a hnuai ah kan zoh hrih asile Jesuh in cu pawl hmuahhmuah a tuahmi sungah Pathian ih tumtahmi, Pathian ih duhdan kha a tum sawn a si timi kha a hmuh fiang ruangah a nunnak in Pathian ih duhnak sawn kha thupi sawn ah a ret. Cang 41, Mark bung 14 cang 41, 42nak ah khan, nan itthat in nan cawl lai maw si? Jesuh in a va ti thotho. Dungthluntu pawl an rak itthat ih an pathum tein cau in an rak um tikah, itthat nawn hlah uh, tho thlang uh, a caan a kim thlang a si, ka caan a kim thlang a si, tu an ra ding ho khaw, a ti. A sim duhmi cu harsat lai caan ah, thinbang in um lai caan ah itthat cingcing, itthat cingcing ih um lo dingin, sual thlemnak ih lut lo dingin ti kha Jesuh in a simmi si. Hinah thu pahnih rel ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hin Gethsemane hmuan ih a tuarnak, a harsatnak pawl hmuahhmuah khalah hin thlan ihsin thisen luang tiang khawpin tuarin zinfe zet ih a um caan khalah Pathian duhnak, Pathian ih plan kha a nunnak ah thupi sawn ah a ret ih Pathian ih plan kha a thlun sawn, Pathian ih tumtahmi kha a thlun sawn. Tuizan ah zumtu kan nunnak ah kan zate hin hruaitu kan si ah siseh, kanmah le tawkten innsangnu, innsangpa, he kan rualpi lakah hruaitu deuh maw kan si ah, kawhhran ah hruaitu maw kan si ah siseh, a tikcu ih zirin Pathian thu hi kan duhduh ih thleng mei, Pathian duhdan a si ding himi hi Baibal ah cutin a um ti merh mei si ding hi tuizan ah hin ṭih a nung tuk. Jesuh amah rori kha hi leilung tlunah taksa in a ratnak san, taksa in a tuar ih a pem a kuainak san, leilung ah tlangleng ih a um venak san hi nang le kei kan theihthiam dingmi cu Jesuh khal in ka duhzawng tuah dingah ka ra lo ih van ih ka Pa ih duhzawng tuah dingah ka ra a si, a ti vek khan kanmah zumtu zate khal hi cuih Jesuh Khrih lungput nei ih kanmah ih duhzawng ih a thu khal duhduh ih let lai rerotu men si lo ih a thu cu a thu vekin nunpi ih tuar a ṭul khalle tuar mei ih feh a ṭul khalle feh mei ih din a ṭul khalle ding ngam meitu kan si ding hi Pathian ih in duhmi cu a si sawn. Harsat ton lai caan ah amai hnenah thlacam ding, amah rinsan in um ding. Kanmahte kan tal a cang thei tawkin ziangmaw titi ih tuahsuak kan tum ih voi tampi cu Pathian thu lengah ke kan karsual ṭheu. Leilung tlun kan nunnak zalam tluan ah hin harsatnak tong lo kan um lo. Harsat caan ah, harsat caan lawng ih Pathian hlam kan ti aw ṭheu a bang. Harsat caan ah amah Pathian hlam ih Pathian rinsan ih amah ah ṭhum awtu kan si ding hi a thupi ih, asinain cuih harsatnak sungah cun kanmai duhdan kha thupi bik ah ret sawn loin kan harsatnak Pathian hnenah ṭhum ih Pathian duhdan ih tuar a ṭul le tuar peh. Luatnak dingah Pathian in luat ding a ti le luat. Cumi ih kan nitin nunnak kan hman thei ding hi a thupi bik si. Tuizan ah u le nau kan zaten Gethsemane hmuan ah kan Bawipa Jesuh Khrih in in zirhmi cu kan tuarnak, kan harsatnak khat le khat theihter awk ih sim aw ih bawm aw ih thlacamsak awk ton. Asilo asile Jesuh Khrih in in zirhmi cu Pathian thuneihnak langter ding. Nitin kan nunnak ve ah hin kan harsat bik caan khalah, kan lungawi bik caan khalah Pathian thuneitu bik a sinak kha kanmah lawngah si lo, kan kiang kan kap kan unau hnenah langter ding hi a va thupi em. Cu lawng a si hrih lo, Gethsemane hmuan ih a langtermi cu amai duhnak hnakin Pathian duhnak kha thupi ah a ret sawn. Pathian lungthli tum kha a thlun sawn. Zumtu kan si dan ding diktak cu kanmai duhdan thlun lo ih Pathian duhdan thlun ih nitin nunnak ah kekartu ding sawn kan si. CBA, NA rampi khal siseh, khuitawk a phuai si khal siseh, Pathian duhdan thlun ih kekar ding hi tuizan ah hin ka forh duh em em, ka lo forh duh em em. Na innsungsang ah, na kawhhran ah Pathian duhdan maw lal deuh, hruaitu pawl ih duhdan ha lal deuh? Rampi kaihhruai awknak ah teh Pathian duhdan maw lal deuh, hruaitu pawl ih kaihhruai dan ha, thuneihnak ha lal deuh? A laltu ding sawn, ziangvek kan ton caan khal ih thuneitu ding cu Pathian sawn si aw sehla, amah amai hrangah, amah Pathian hrangah kan nunnak hmangin midang sawn kha thazaang pe in Pathian hrangah kanmah lala tu kha pe aw sawn ih a duhdan ih nun zirtu ding kan si. Tuizan ah u le nau, na harsat caan ah Jesuh khal harsat a ton ngaingai tikah cun Gethsemane hmuan ah a Pa Pathian hnenah thla a cam. Na harsat caan ah, na lungawi caan ah Pathian hnenah tlu lut aw. Thlacam taima zetin thla cam aw, cat loin thla cam aw. Asinain Pathian duhdan sawn in siseh timi lungput thawn nitin nunnak hmangtu nan si cio theinak ding Pathian in kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh.